Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Maani Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmut sinerissami maani Nuummi aammalu sumiikkaluartusi isiginnaartusi tikilluaqqigitsi. Massakkut unammineq pissanganarluinnartoq malinnaaffigissavarput maanilu nikorfaqatigivara Bolette Skifte Egede. Tikilluarit. Qujan. Tassa taannaavoq maanna ima ukua taajoqqaapallalaartigit GSS-2-mi arsartuussapput Jakob Ludvig Lyberth, Flemming Dritzel, Sikkersoq Piki, Gertia Kreutzmann, Claus Jørgensen, Ulrik K. Lyberth, Nathan Kreutzmann, Julius Willumsen, Tony Fisker, Hans Jørgen Zeeb, Jens Schmidt, Pavia Lyberth kiisalu Charlie Simonsen. Unammisassaanik AVE angutitai Salik Larsen, Søren Kreutzmann, Billy Lyberth, Helge Larsen, Claus Egede, Anguti Christiansen, Ali Bara Kreutzmann, Albert T. Skifte, Markus Maratse kiisalu Aqqalu I. Lyberth. Una unammineq Bolette qanoq tikkuussiva? Imatut inissisimarpasipput una unammineq isumaqangaatsiarpoq tamanut. Unammisaqattaarnerit nali tassami pointitigut inissisimanera qanittuararsuugami imminnut. Kisianni imatut paasivara uanga AVE massakkut ajugaassaguni. GM-i atassami finale qulakkeernerussagaa GSS-iminngaanniit. Una pissutigalugu AVE-p ajugaasarnermini soorlu apeqqutaallutik sætsit qanoq pissarsiarisimasaannik inissisimanera pitsaanerugami. Kisianni GSS-2 ajugaassaguni. Taava AVE unnugu ajugaasariaqassaaq. Kisianni taava aamma GSS ajugaaqqittariaqassalluni unnugu KTV naapilerunikku. Taava imatut oqaatigisinnaavarput qanittuararsuugami imminnut immaqa qulakkeerinninneq oqaatigissallugu naluara qanoq tassami. Aap, tassa aamma suli KTV-ikkut ullumikkut marloriarlutik unammisussaapput taakkulu tamaasa ajugaaratarsinnaavaat aamma tamaalilluni suli ukunun klubbinut pingasunut GSS-2, AVE-mut, KTV-mullu, immaqa unammineq unnugu naggataavik qanoq oqartarpa aalajangiisuussanngoriataarsinnaavoq. Suu, tassa taamaakkami imminnut qanikkamik tamarmik. Immaqa ataatsimut isigalugu GSS-1 ajorsannginnerpaapput. Taava uku AVE, GSS-2-lu, KTV-lu qanikkamik assut imminnut. Taamaasillutik nalileruminaappoq, ila oqarusunnanngilaq ajugaagunik tassa finale qulakkiissavaat. Chance ammagami tamanut suli. Suu. Uku kampit kingulliit KT-kkut aamma eqqarsaatigalugu unnugulu pisussat. Tassa uani unammersuarnermi dommeriuvutit aamma misilittagartuuvutit volleyball eqqarsaatigalugu unammisartuunikuullutit nunani allanilu aamma. Dommereqarniarneq ilungersunartortuusoq uani GM-imi ataasialinngilarput tusarlugu. Suu, tassa ajoraluartumik ukiut kingulliit taamatut inisseqqagami. Aappaatigut nammineq unammisartuoreersimalluni unammereernerup kingorna dommeriussalluni qasunalaartarami. Paasisinnaavakka unammereernerup kingorna ilaanni dommererusuppallaarneq ajortoq. Kisianni tassa dommereqarniarneq aap ajornartorsiutaavoq ukiuni kingullerni. Kisianni anguniagaavoq tassa pikkorissartitsinissaq. Taakku neriuppunga iluaqutaassasoq. Kisianni suli allagartaqartoqaraluarpoq nunatsinniittunik massakkut tassami dommeriusinnaagaluartunik massakkut aamma. Ila. Suu, suu, peqarpoq ulikkaaq tassami peqarluaraluarpoq. Suu, kisianni ilaasa nalunngisatsitut timersuutit assigiinngitsut atortaratsigit ilaasa massakkut sisorarneq toqqarsimavaat dommeriusartut ilagut tassami arlallit ilaanngillat. Taamaammat dommerit tulleriiaaqattaarput aamma pikkunalaarsimassaaq. Unammineq una naligiiffiusorujussuuvoq AVE pointinik pingasunik pointeqarpoq. GSS-2-llu pointinik marlunnik. Tassa Inussivik manna inukippoq, taamatut oqaatigisinnaavarput, kisianni tassa iserneq akeqanngilaq Nuummiittunut. Inussivimmi unamminerit unnuup tungaanut ingerlasussat pissanganartorujussuupput angutini. Arnani immaqa inissiikannereernikuupput kikkut finalernissanersut kikkullu bronzenniutissanersut aqagu. Nalinginnaasumik tallimanngortoq tannaartoq nipaarsaarfiusaraluarpoq kisianni ullumikkut manna Inussivik nipaarsaarfiuniarunanngilaq. Suu. Ilimanarpoq ullup ingerlanerani innukkiartulissasoq. Kisianni tassa una uggornaq inoqarpianngitsoq pingaaruteqartorujussuugami una klubbinut pissanganarunartorujussuuvoq. Tassami pissanganarami qanoq inerneqassanersoq. Illuatungaani tamarmik misilittagaqarput unammisarnermik eqqarsaatigalugu soorlu uani Hæveriat GSS-2-kkut Pavia, aammalu allat uku unammeqataat hold to-ugaluarlutik misilittagartuujupput. Suu, suu. Uku illoqarfinni assigiinngitsuninngaanneerput tassami inuusuttuaraallutilli aamma volleyballterput amerlanerit. Una Tony Fisker aatsaat uanga takuara iluamik tassami volleyballtertut kisianni pikkoreqaaq. Sinneri misilittagartoorujussuupput, Pavia ukiorpassuarni uninngasimagaluarluni sungiusaasutut ingerlasarami aamma. Tassami taamaammat qanoruna. Unamminerit ajunngitsupilussuupput tamarmik misilittagaqarfigigamikku. Ima trænerujussuarnikuunngikkaluarput immaqa kisianni unammillerluartorujussuupput GM ingerlanerani. Illuatungaani aamma AVI-kkut soorlu ippassaq unammimmata paasivarput allaffigineqarnitsigut ukiut 29-issaat Albert T. Skifte unammersuaqataavoq nunatsinni. Suu, tassa Aalipa. Uanga volleyballip silarsuanut pigamali Aalipa unammisartuuvoq. Uanga ukiut 23 tassami malinnaavunga imaluunniit unammisalerninninngaanniit. Taamaammat qanoq tupinnaq suli unammeqataalluni pivoq. Veteranivissuartut taaneqarsinnaavoq. Ukiorparpassuuppummi. Aap. Uku inatsisit eqqarsaatigalugit ineriartortuartuuppummi timersuutiniit timersuutinut. Volleyball eqqarsaatigalugu massakkut inatsisaasut eqaattorujussuupput. Immaqa taamatut oqaatigisinnaavarput. Soorlu assersuutigalugu massakkut GSS-ikkut aallartippaat, AVI-kkut inissisimanerluppata pointinnariaannaapput GSS. Suu. Suu, uku dommerit akisussaaffik immaqa tassaniipput soorlu aana dommeriutilluni. Akisussaaffigivai netsit marsissallugit, netsertoqarnersoq blokkertoqarpat imaluunniit smashernermi. Taavalu aana dommeri isumagisaralugit opstillingi qanoq inissisimanersut. Opstillingimi kukkuppata tassa oqarnittut pointinnassapput akerai. Taamaammat aana dommeri suliassaa, første dommeri suliassaa assigiinnginnamik. Aana dommeri taakku isumagisarivai netsit taavalu opstillingi annerusumik. Inatsisit imaalernikuugamik netsertoq takuguniuk aatsaat siggarsinnaatitaavoq. Taavalu opstillingi takuguniuk siggarsinnaatitaalluni. Sinneri første dommerip aalajangigassarivai tassami siggartussaavai. Kisiannimi, so, assersuutigalugu assisteerisinnaavaa, so, assersuutigalugu una massakkut første dommeriusoq arajutsisoorpoq. Kisianni aana dommeriusup susoqartoq nalunngilaa. Imaattoq internationali dommeri malillugit soorlu uanga Danmarkimi dommeriartorama novembarimi, oktober novembarimi. Takutitseqqusaanngivippugut aana dommeritut. Første dommeri siggarpoq. Nalullugulu isernersoq aninersoq. Immaqa unammisumik assersorneqarluni arsaq takunngitsoorpaa. Taava aana dommeri takusimagaluarlugu qanoq takutitseqqusaanngilaq. Inatsisit malillugit. Ja. International dommeri aamma malittariaqaratsigit kisianni kalaallit atulaartarpaat suli ersippianngitsumik ila malunnarsaalaarlutik. Aap. Kisianni una fordeliuvoq imaluunniit pitsaaqutigivaa første dommeriusuulluni. Aana dommeri imatut inissittarpoq arsaq naammassivoq. Aana dommeri arsap imaluunniit ajorsartup nalaanut inissittarpoq, paaniata nalaanut. Taava maluginiarlugu nikeqattaartarpoq. Takusinnaaguniuk takutitsinngikkaluarluni inississinnaavoq, assersuutigalugu AVI arsaq ajorsaraa takuaa. Taava AVI paaniata tungaanut inissikkuni. Taava første dommeri tassuuna paasitissinnaavaa, nå. Taava taakku ajorsarsimavaat. Taava akeraa pointinnassapput. Imatut naatsumik oqaatigalugu ajorsartut nalaanni inissittarpoq aana dommeri. Aap. Kisianni tassa takutitseqqusaanngilaq takusimaguniuk touch outertorluunniit imaattoraluaruniuk ussersoqqusaannginnamik massakkut inatsisit taamaapput. Aap. Taava Dommerit nangaalerunik taamaammat takutittarpaa taakku, suu, nalornivoq. Aalajangersinnaanngilara ila soorlu. Apeqqutaagami taakku. Første dommeri kisimi naalagaavoq. Tassa saviminngaanniit aallaqqaataanertariaqassaaq dommerit taamatut naliliippat. Suu, pointimik naleqarnani. Suu. Tassa inatsisit taava sakkortoorujussuupput, malunnarpoq angalalluni dommeriartorluni. Assaa malinnaaniarnartorujussuuvoq, unammillernarpoq assut. Maani uagut pissutsigut tassami. Immitsinnut ikioqatigiinnerusaratta taavalu takutilaarlugit immaqa paasinarpallaaq qanoruna allat takusinnaarpianngisaannik, kisianni tassa taamaaqqusaanngilaq. Suu, taamaammat dommeritut aamma naliliisuniarluni pikkunartarpoq, eqqaamasassarpassuugamik, isumagisassarpassuullutillu. Suu. Uku taamatut Qallunaat Nunaanni dommeriartorsimanerit eqqaariarakku, første dommeriup arlaannik unamminerni. Suu. Tassa første dommeritut, anden dommeritullu ingerlasarpunga. Første dommeri iluarineruara, soorlu pinerpoq. Kisianni anden dommeritut pitsaaqutaa siggaqattaartariaqannginnami. Qasunartorujussuuvoq dommeriulluni. Aamma qanoruna niaqorlunnartarpoq, immaqa siggartaamik qoqernartarnermi aamma. Kisianni tassa maani nunatsinni dommerit massakkut tassami ikingaaratta dommerit tulleriiaaginnaavittut malunnarpoq, arnanilu angutinilu paarlaatipallattarlutik. Uanga ukioq manna ajoraluartumik dommeriusinnaannginnama massakkut. Kisianni taamaattoq najuupputit. Suu. Taamatut dommeriusinnaanngikkaluarlutit kisianni. Suu. Ima una første dommeriuneq nuannarinerullugu oqariara, ima oqartussaassuseqarnerulaarneruriarmi immaqa aamma, tassami soorlu unammineq pikkunartillugu ukutut ittut dommeriulluni aamma, qanoq aalajangersimasuusinnaasariaqarneq pisuni. Tassa, uanga taamaattuugama. Tassami naatsumik oqaatigalugu. Ja. Aamma nuannarineruara qanoruna. Ja. Akisussaaffimmi ilaa taanna tigusineq taavalu aalajangiusimaneq. Soorunami tamatigut eqqorneq ajoraluarpoq immaqa. Tamattami kukkusarpugut kisianni eqqissisimanarnerutippara tappikaniissallunga qulaani tamarmik ammut isigalugit. Tassami. Kisianni pitsaanerpaarpaavoq una dommeritut, aana første dommeriulluni. Aana dommerioqatigisaq sungiusimagaanni, imminut ilikkarsimagaanni, dommeriuneq ajornannginnerusutut ittarami. Taava maani taarseraattarnermi ilaannikkut soorlu qallunaatut immaqa taallugu kropssprog atorlugu ilaa ikioqatigiissinnaasaratta immitsinnut sungiusimatilluta. Tassa taannartaa tassami dommereqatit aamma apeqqutaasupilussuusarput. Suleqatigiilluartariaqaramik aamma dommeritut. Uku dommerit eqqartorneqarnerani maluginiakkakka uanga Jonas Meinke, Tobias Møller aamma Pernille Rosing Olsen uani aamma takutitsilluartorujussuupput dommeritut unammersuarnermi naak taakkuinnakassaagaluarlutik. Suu, una Daniel massakkut første dommeriutinneqartoq aatsaannguaq unammivoq. Tassa taamatut pisariaqarput massakkut dommerinik amigaateqarneq pillugu. Taamaammat uku takussaanerupput unammeqataannginnamik Junalu Tuppilu Pinililu. Uanga ilaasussaagaluarama, tassa ajoraluartumik ilaasinnaannginnama. Taamaammat assut qasunarunarpoq taakkuulluni. Qujanartumik unammisut ilai piumariarmata taamaasillutik oqilisaapput. Tuppi misilittagartoorujussuuvoq aamma Juna. Aamma Pinili taamaapput. Tuppi allanut angalalluni aamma dommeriusarnikuuvoq. Juna aamma taamatut. Suu. Uku Antiini aamma attorneqaraangata aamma isumaqarpoq. Suu, tassa Antiini arsaq attorpagu. Tassa arsaq anivoq. Antiini attoqqusaanngilaat arsaq. Avaqqunneqarsinnaavoq kisianni arsamik aamma. Soorlu assersuutigalugu arsarneq ingerlavoq. Ippassaq immaqa aamma takuneqarsimassaaq arsaq alluanooriataarluni. Paani avataatigut aasinnaavaa kisianni utertillugu. Illuatungaanullu uterteqqillugu. Ajornanngilaq. Kisianni unammisoq akeqqamik paaniannut iseqqusaanngivippoq qanorluunniit. Inerteqqutaavoq. Taanna overtrådtitut nalilerneqartarpoq. Taamaammat paaniat attunngikkaanni ajunngilaq. Tassa ugguuna avaqqunneqarsinnaavoq arsaq tiguneqarluni. Suu, taava utimut. Ja. Paaniminut uterteqqittariaqarpaa. Taava aatsaat illuanoorlugu. Kisianni una tungujortoq ilua illuatungaa tummaqqusaanngivillugu. Suu. Una massakkut imaattarput soorlu ilaanni tingisaartut takusarpagut pulasoorluni. Ai, baanimut. Isikkat tassani aalajangiisuusarput. Timaa pulasinnaavoq. Kisianni akeraq ajoquserpagu ajorpoq. Aap. Ajoqutaanngitsumilli pulaguni ingerlatinneqarsinnaavoq arsaq. Aamma ilaanni dommeriussuulluni arsarneq sakkortusigaangat, pissanganarsigaangat, nuannersigaangat. Soorlu marloriarlutik attortoorpaa Heevari. Malunnarpiaavinngikkaluartoq ilaanni ilaasa aalajangertarpaat, nå, ingerlaniarli. Imaluunniit erseqqarikkaangat soorunami tamarmik taakku siggagassaapput. Aap. Kisianni ilaannikkut aamma fordelitut taaneqartarput. Taama allatulli dommeritulli. Kisianni akeqqanut, tassami akeqqammi takoriataarpaa malunnanngikkaluartoq marloriarlugu attoraa. Kisianni dommeri oqarluni ingerlavoq fordeleqartillugu. Aamma illuatungaani akeqqat aamma naammagittaalliuleriataarsinnaasarneri. Suu. Dommeriulluni qanoruttarsoortoq tamakku taamatut. Immaqa oqarluni imatut arsartut aqutserusulersoortarnerat. Atugaasorujussuuvoq taanna. Tamanimi immaqa timersuutini taamaappoq. Kisianni tassa taanna aalajangiusimaneq takutittariaqarpoq. Aluu, uangaana dommeriusunga. Ila uanga naalagaavunga. Soorunami paasinartarpoq, ajuusaarnartarpoq. Ilaanni kisianni tassa takusagut assigiinnginnattami. Uanga piginnaasikka, allat piginnaasianni sanilliussinnaanngilakka ila. Tamatta assigiinngitsumik iliuuseqartaratta dommeritullu isigisagullu. Ilaasa tusaasatik atortarpaat. Soorlu. Assigiinngitsorpassuugamik taamaasilluni dommerimiit dommerimut iliutsit aamma apeqqutaasarunarput. Aap. Kisianni imatut inatsiseqaraluarpoq, kinaluunniit arsartoq naammagittaalliortuusaanngilaq. Anføreriusoq kisimi naammagittaalliorsinnaavoq. Taamatullu piniinnarpata Kalaallit Nunaanni atugaavallaanngikkaluarpoq, gulkorteqarpoq, rødkorteqarpoq. Piniinnarpata oqarfigineqarsinnaapput siullermik naammagittaalliortut uku unitsittariaqarpatit anføreri qaaqqoriarlugu. Anføreri oqarfigissavat taakku naammagittaalliornerat tassami tusaanianngilakka allaninngaanniit. Piniinnarpat taava tassa gulkorti tunniuttariaqarpoq. Ila soorlu. Apeqqutaagami aamma nammineq qanoq atorusunnanngitsorujussuupput aamma kalaallit qanoruna naammagittarnerujussuuvugut sunanut allanut unnammisunut naleqqiullugu. Taanna takussaarpianngilaq kalaallineq qujanartumik. Allanik malunnartorujussuusarpoq. Sunneerusussuseqarnerupput nunani allani uuma unammisartut. Suu, naalagarujussuupput taamatut oqarluaannaraanni. Sungiusaasorluunniit nilliaannaraluartoq uanga misigivara Danmarkimi ila tunisittut. Kisianni rødkortilersikkaangamik peersitaaneq ajorput. Tassaniiginnartarpoq. Kisianni tassami træneri eqqarsaatigalugu. Naammagittaalliutaa sakkortoorujussuupput nunani allani. Taamaammat dommerit tupinnanngilaq sakkortunerusut. International tassami allani nunani unammisuni. Uangaalluni unamminarnikooqaaq tupannarluni. Kalaallit naammagittagaaratta volleyballtertut isiginnaarlugit nuannerneruppulluunniit. Eqqissisimaqaat taama oqarluaannaraanni, suu. Taava uku tassa aqaguminngaanniit TV-mi isiginnaartut eqqarsaatigalugit paani una angineq atulertussaagatsigu, sinaani dommeri aamma atortussaapput. Suu. Dommereqarniarnerlu eqqarsaatigalugu ajornavianngila? Neriuppunga, taakku aamma misilittagaqarfigisariaqaramik. Neriuppunga, peqarpoq, nalunngilara peqartoq, apeqqutaaginnarpoq piffissaq taanna qanoq innersoq. Tassami atortariaqaraluarpoq, finalini taakku GM-ini atorajuppagut. Sisamaasarnikuupput kisianni marluk naammagisinnaasarpagut soorlu unamminermi taamatut. Taava paani illuatungaani uku tungujortut titarnerit tassami malittareqqissaaginnarlugit. Krydserluni taamatut aappaa illuatungaani. Kisianni ilikkarlugit tassami nalunartuunngillat. Dommeri nassuiaateqqissaartarpai linjevagterit qanoq iliussanersut. Takusatik aamma taakku takutissinnaagamikku. Iluartorujussuuvoq linjevagteqarluni. Ja. Eqqissisimanarneruvoq. Ja. Uku massakkut unammisut første set ingerlappaat 22-15 AaVE-mut. Taamatut inerneqarnissaallu naatsorsuutigikannerpiuk imaluunniit qanoq unamminermut eqqoriaarusussinnaavit? Eqqoriaassalluni una nalunartartoq. Nikeriataartoqartarami, nalunarpoq. Suli angusinnaavaat kisianni tassami pointit uku pingasut immaqa oqaannarani suunngikkaluarput. Nalileriataarsinnaapput suli. Uku una immaqa oqaatigineqarsinnaavoq AaVI-kkut imminnut nalunngitsupilussuupput, uku kattutaapput, GSS-2-kkut. Tassuuna immaqa AaVI pitsaaqutigivaa ila imminnut ilisimalluaramik. Uku GSS hold 2-niittut naluara unammeqatigiittarsimanersut kisianni aatsaat soorlu imminnut ilinnialeruttortut. Taamaammat pitsaaqutigisinnaavaa AaVI imminnut nalunngilluaramik. Taanna aamma isumaqartorujussuugami. Arsartutut imminut ilisarisimanissaq. Uku arsartut eqqarsaatigalugit tamani immikkut isiginiagassamilli taaserusussinnaavit inummik, klubbiminnik malunnaateqarluartunik? Qanoq oqassanerpunga tassami pingaaruteqartorujussuupput tunioraasui. Taakkoqanngippat angribi iluamik ingerlasinnaanngilaq. Ila tunioraasut taakku pingaarnerpaasarput. Imaluunniit immaqa ataatsinaqqani oqassagaanni modtaginginnerneq pingaarnerpaarpaat siulleq. Angribeqassagutta iluamik modtagningersinnaasariaqarpugut. Taava hæverip eqqissilluni tunniussinnaaniassammagu. Så tamakku aallaqqaataaniit apeqqutaanermik, tamarmik immikkut piginnaaseqaramik, tamarmillu pikkoriffeqarlutik. Qanoruna. Pikkorissorpassuupput. Maluginiagassat immaqa uku Markusi, Kilaasi, Claus Egede Suulut. Taakku landsholdini ilaasarput. Brutoni immaqa aamma ilaagunarput massakkut. Taakku ingerlalluariaruni AaVI angribi eqqarsaatigalugu sakkortoorujussuupput. Aap. Taava ukua nutaartaqalaaramik aatsaat ilaa soorlu takunikuunngisara Tony Fisker kisianni malinnaaffigineriinnaani takuneqarsinnaagami misilittagaarisimarpasikkaa siornatigut assut pikkorippoq. Sakkortoorujussuarmik pinngikkaluarluni arsaq inissiinnarlugu. Ilaa soorlu. Qanoruna Julio GSS-ininngaanneersoq nummer 8. Taanna misilittagartoorujussuuvoq. Aamma naatat. Taava tassami tamarmik misilittagaqaramik. Uku nummer 8 sungiusaasutut ingerlatsisut massakkut GSS-imi. Immaqa oqaatigiinnerani inuusuttuaraasut landsholdini arsartorinikuuai. Aap. Nalunngilluarpai arsartut amerlasuut. Aap. Taamaammat ingerlatsitseriarnera soorlu aamma imminut nassaaritissinnaagai taamaappasippoq. Imminut nalunngikkaluarput kisianni sungiusaqatigiippiarnikuunnginnamik taanna apeqqutaalaarami aamma. Tony Fiskeri eqqaariarakku atuarpara Facebookimini allassimagaa ukiunnguaq arfineq-marlukkaarlugit GM-eqataasarami volleyballimi. Aap. Siulleq 2002-mi unannguatsiarpoq, allappaa peqataasimalluni. Tassa ukiut arfineq-marluk nikingallusumik. Aap. Volleyballimi nunatsinni pissartanngorniunnermi ilaasarsimavoq. Assut timaa, qanoruna isigalugu arsariaasia nuannerami, eqqissisimangaatsiarami allanngornani ila eqqissisimasumik arsarnera uanga nuannareqaara isigalugu, soorlu qanoruna peqqissaarlunilu pigami, kukkuneqarpiaavinnginnami ataatsimut isigalugu. Nuanneqaaq takullugu, ukiorpassuit takunikuunnginnakku oqarfigivarami ullaaq qaa ingerlaniarit volleyballterput pikkoreqaatit. Suu. Tassa siullermik 2003-mi GM-eqataasimavoq tullia 2011 massakkullu aamma immaqa GM-eqataalluni. Taamaammat arlaatigut tamarmik GSS 2-miittut sunniuteqarnikuupput volleyball. Suu. Tungaatigut. Suu, amerlasuut. Tassa tamarmik uku unammisut eqqarsaatigigaanni tamarmik misilittagaqarput. Så Aalipaara eqqaassagaanni Aalipaara misilittagartoorujussuuvoq Aalipattulli immaqa taama oqaannaraanni. Taakku ukiorpassuarni ingerlanikuugami. Taavalu Aalipaara volleyball silarsuaani assut ingerlatitsisuulluni taama oqartoqarsinnaavoq KVK-minngaanniit. Taavalu Kids Vollertut taama ingerlalluarlugit. Ilna peqatigalugu. Taamaammat siuarsaasuupput volleyballimilu ingerlatitsilluartuullutik. Tassa pinngitsoorneqarsinnaanngippoq Aalipaaq, saniata tungaaniittullu Aalipaaqqap. Nalunngilara siornatigut kattuffimmi siulittaasuujunnaaraluarnikuusoq kisianni uteqqinnikuulluni. Immaqa taassuma takutiinnarpaa qanoq Aalipaaqqap qarasaa volleyballimi nunatsinni atorfissaqartitsigipput. Suu, tassa siulersuisuujunnaaraluaramiluunniit sungiusaasuuvoq arnani ila meeqqanilu. Isumalerujussuupput taakku paarlaasussaagami ukiuni tulliuttuni. Ingerlatitsilluartorujussuupput aamma qanoruna tupinnanngilaq, soorlu uanga unammisuunngikkaluarlunga dommeriorusuttarpunga. Ilaasutut illunga. Qimaannariarpasinngilaq. Soqutigisaralugu. Taamaammat ilimagivara tassa sapinngisanik tamaat piniinnassaaq. Aalipaat ingerlatitsissaaq aamma makku soorunami peqatigalugit amerlasuut volleyballtertut. Massakkut una imaluunniit aalajangiunneqarsimavoq soorlu arsaattunik håndboldertuniluunniit ilaanni takusarigut sineriak imaluunniit, ja, illoqarfinni allaninngaanniit ilalerluni unammineq. Massakkut volleyballimi ammaanneqalerpoq. Ammaanneqarpoq immaqa taama oqaraanni. Soorlu una piumasaqaatiginikuugamikku ilaassagaanni pinngitsoornani ullut tassami qaammat ataaseq najugarisimasariaqarpat klubbit taanna. Aap. Taava massakkut tassa katersisinnaavugut aappaagu assersuutigalugu holdit amerlanerunissaat anguniarneqalerpoq massakkut. Peqataasinnaasut GM-imi amerlinissaat holditut. Taava taamaasilluni unamminerit unammersuarnerillu pissanganassapput siunissami. Suu. Takunissaat. Neriuppunga siumut aallartitsissasoq aamma soqutigineqarneralu volleyballi qanoruna annertusissasoq. Ukua angutit isiginnaakkagut puiutallarlugit ukioq manna arnat arnaqatitit illit qanoq nalilerpigit peqataasut? Nuannersuataarpoq TVK-kkut takullugit Tasiilaminngaanneersoq assut qiimmaallannarpoq. Taavalu uku unammisartut toqqat aamma amerlasuut nalunagit. Ukioq manna aamma finale nuannerniarpasippoq arnani. Tassami pikkorissorpassuugamik. Angivallaanngikkaluarluta kisianni katersisinnaasut amerlanermik arnat isiginnaarlugit arsaq sivitsortarnera nuannequtaasarami. Ja. Tassa ilimagivara finale aamma nuannertorujussuussaaq. Ippassaq aamma unamminerit soorlu TVK kampit kingulliit assut nuannerput isigalugit. Naligiiffiusorujussuuvoq. Suu. Niarunarpoq tamarmik. Suu, tassa taamaappoq. Ukioq manna taamaappasippoq. Aamma angutit pissanganarpoq kikkummita finalissappat. Taamatut ilileraangat pissanganarlutik soorlu ullumikkutut massakkutut, qanoq taasarpaat, unamminerit aamma allaat kingulliit aalajangiiqataasussanngoraammata, tassami ilaaffigalugu, peqataaffigalugu qanoq innarpoq? Nuannernerpaavoq taamaaligaangata naligiiffiutillugit kampit. Qanoruna piareersimanissaq, nuannertorujussuuvoq, misigisaq allaanerujussuusarpoq, soorlu immaqa pissanganermik akulaaraluarlugu sukataarneq, allaannginnami suli sukataarusussusi takkuteqqittartoq. Sukataareeraluarluta suli sukataarsinnaalluta. Assut nuannerpoq ukioq manna unammisut isiginnaarlugit. Aamma dommereqarniarneq eqqarsaatigigutsigu, volleyballtertartooreertariaqanngilaq kisianni inatsisinik malitassanik malitsitsisinnaanani immaqa aamma qanoq taasarpaat, iluaqutaasinnaavoq dommereqarniarneq siumut ajaallaqqinneqassappat. Suu, tassa siornatigut peqartarpoq volleyballtinni ajoraluarlutik dommerusut. Immaqa ukiorparpassuit matuma siorna soorunami misilittagaqarsimassavaa volleyball. Kisianni peqartaraluaratta unammisartuunngitsunik dommereqarluta. Taakku ukiut kingullerni ukiorpaalunngortuni takunngilagut. Aap. Maqaasinartaqaat aamma. Peqarpoq ilaana inatsisit nalunngikkaanni, periutsit nalunngikkaanni, kikkulluunniit dommeriusinnaapput. Ukua isiginnaakkagut pissanganarsiartuaarpasittorujussuupput, illuatungaani, illuatungaanut uniinnarusunngillat soorlu Tony Fisker uani takusinnaavippoq. Taanna oqaatigivat Tony soorlu inissiinnarlugu uani aamma soorlu takutikkaa. Suu. Ilaa, sakkortulaaraluarpatitsinera kisianni aamma inissiisinnaaneq. Tassa taanna pingaarnerpaagami. Sakkortoorujussuusariaqanngilaq. Arsaq inississinnaagaanni tassa massakkut imaqanngitsumaarpoq angumeriuminaatsumut, tassa pointit tamarmik naleqaramik. Tamakkuluunniit amerlanerusinnaagaluarput. Soorunami aamma sakkortuut tigujuminaattarput. Kisianni imatut aqullugu aamma arsaq inissinniarsaralugu kukkunerit ikinnerupput aamma taanna pitsaaqutaavoq. Taavalu pointinik aamma naleqartarlutik sakkortunngikkaluarput tassami. Pitsaaneroq immaqa taama oqarsinnaavugut. Kisianni aamma ukua unammisut tamangajassut aalissarittuinnarsuugamik arsaq sumuorneqaraangalluunniit maleriaannaasarpaat aamma. Suu. Una nummer 10, GSS-imiittoq, Johan, qanormaa ateqarpa? Hans Jørgen Zeeb. Suu, sangusaartunik unammeqataasassaagaluarami. Volleyballtiinnalerpoq. Tassa ullumikkut takkuppoq taamaammat sisoranngiinnarpoq volleyballtiinnarniarpoq. Tassa oqarnittut timersuutit assigiinngitsut atorrakkamikkit. Aalajangerniarneq aamma timersuutit tamarmik soqutigalugit nalunalaassaaq. Suu. Taavalu nunatsinni taamatut unammiuaarneri itsillugit ataatsikkoortarneri ilaa. Suu. Taamaappoq. Poorskini atorajuttorujussuuaat tassami volleyball. Uanga aallartikkamali taamaappoq. Aamma ferie immaqa ferie atorluarlugit. Taava massakkut soorlu sisorartut aamma maaniipput. Badmintonertut aamma. Ataatsikkoorrapput aamma immaqa taamaallutik isiginnaartut ornigassaqarnermik. Suu. Silalu nuannernermik massakkut ornikkusutatik immaqa ilimanarpoq aasiit unnummut inuttuseriataassaaq manna. Suu. Aamma eqqaaneqarpoq ataatsimeersuarnermi aamma eqqaaneqarsimasoq Kangaamiuni unammersuarneq arlaatigut aaqqissuunneqaratarsinnaanera. Illit ukiorpaalussuarni taamatut volleyballertariarlutit aamma Kangaamiormiut sunniuteqarluarnikuummata uunga timersuut nunatsinni. Takorloorsinnaaviuk nunatsinni pissartanngorniunnik Kangaamiuni ingerlanneqartoq? Suu. Nuannersuataassaaq. Kangaamiuni unammiartornikuuvunga uanga inuusuttuaraallunga. Aap. Aamma nuanneqaaq. Aatsaat iluamik isiginnaartut immaqa pissanganarsuataassapput. Aamma Kangaamiormiut pitsaanerni ilaajuaannarami ukiorparparpassuarni. Taamaammat soqutigineqarluarput, tapersersorneqartaqaallu isiginnaartuminnik. Maniitsumiinnarluunniit GM-i ingerlanneqaraangat Kangaamiormiorpassuit tikittarput. Aap. Halli nipangerneq ajorpoq. Qiiaammeqattaarumagaanni. Soorlu ippassaq aamma maani Inussivimmi illersuisut malunnartorujussuupput KTVI-mut illersuisut nippaarittorujussuusut. Suu, tassa ingasattarput. Suu, aamma Maniitsumiikkaangami taamaattoq. Manna halli anginermik nilliasorpassuit taamatut misigiffiuneq ajoramik. Aap. Taava halli mikinerulaartunut pilluni nuannersuataaq qanorluunniit dommeriugaluaraanniluunniit qiiaammeqattaarusukkaanni. Aap. Taava aamma illersueriaaseqartarput assigiinngitsunik soorlu periuseqartarput aamma ippassaq arnat takuagut unamminnginnerminni erinarsuataaqqaalaartartut aamma. Suu. Tassa atorajuttorujussuugaluarpaa taanna, holdit amerlasuut unammineq aallartinnginneranni erinarsuutitik erinarsuutigilaarlugit nammineq sanasimasatik. Nuannequtaasaqaat. Soorlu nunani allani aamma eqqaanikooriaratsigu angalatillutik arnat angutillu unammiartoraangamik ilaanni guitarinik nassartoqartarpoq, nipangertoqarneq ajorpoq, erinarsorneq atuuttorujussuuvoq. Aap. Holditut qanoruna, holditut ataatsimoornartarnermik imatut soorlu volleyballi eqqarsaatigalugu ila kattuffiusarnermik, holditut nuannertorujussuusarput GM-eriarluni. Uani AVI sætini marlunni siuaqqanera ersersitsivoq arlaatigut AVI-mut. Sætimi ataatsimik. Aap, ja, taava aap. Massakkullu uani pointinik sisamani siuaqqallutik. Arlaatigut inernissaanut tikkuussivaa, imaluunniit suli allanngortoqaratarsinnaavaa? Allanngortoqarsinnaavoq suli, suu. Kisianni tassa ingerlanera ima qanoruna. Eqqissisimasorujussuarmik ingerlapput. Ippassaq unnukkut malunnartumik tamaviaartoq annertunermik. Massakkut eqqissisimaneruvoq una kampi. Kisianni Kukkunerit ikinnerit malunnartorujussuuvoq taanna sunniuteqassasoq. Suulu una inuusukkaluarluni assaa aamma qangatasinnaapajuk qanoruna arsartariaasia nuanneq. Pikkorissorpassuugaluarpoq aamma inuusuttoqaraluarpoq suli allani immaqa aamma Maniitsumi eqqarsaatigalugu. Aap. Suu. Dommeri marloriarlugu attorneqarsimasoq. Aana takussavarput. Aap. Aap, suu. Hans Jørgen tisoraariannginnermini marloriarlugu attortoorsimagaa. Volleyballterusunnermi. Suu. Marloriarta. Kisianni aamma taanna Centerimi ellaqqippasittorujussuuvoq. Suu, taanna centeritut atornerpaasarpoq. Aamma malunnartarpoq allanik unammiartornerni ilaanni allatut atorneqariataartartut. Makkorsi, Kilaasi. Aamma centeritut atortaramikku Kilaasi, aamma Makkorsi kantiusinnaalluni. Qanoq, ataatsimut oqassagaanni mulighederpassuupput, periarfissarpassuupput unammisuni ukunani piginnaasii sapinngisaat tassami arlaqaramik. Inissisimaffitit allanngortissinnaavaat aamma. Aap. Kilaasi qeqqanut pisissinnaavaat, Markusi illuatungaanut tassami sinaanut pisillugu ilaasortaq. Periarfissarpassuupput. Taamatut. Tassami immaqa uku klubbit isigalugit AVI allannguivinniaruni aamma allanngueriaannaavoq. Taanna periarfissatsialaavoq aamma AVI-mi. Uku GSS-ikkut oqarnittut imminnut unammeqatigiittaqattaarnikuunnginnamik taanna nassaariniarnerat imaluunniit sungiusimannginnera imminut aamma sunniuteqalaarsinnaasoq soorunami. Kisianni aamma ippassaq takoreerpagut KTVI-kkut qanoq aamma unammillerluarsinnaatigisut, unamminerit marluk tamarmik femte sætimi aatsaat naammassineqaqattaarput. KTVI-p unamminerit. Tassa qanorluunniit kinguartigigaluarlutik uteqqittarput. Aamma uku taamaariaanni taamaammat oqarnissaq nalunalaarpoq ila qanoq. Oqarsinnaanngilagut AVI 1-0-imi siuaqqaami sætsinni tassa ajugaalerpasippoq. Kisianni nikeriataarsinnaapput. Uani takusinnaavarput AVI-p anføreria Claus Egede kusanavissumik sinaatungerluinnaanut inissillugu. Aamma uuma saavertariaasia Suulup Søren Kreutzmannip. Alutornaavippoq, uanga nuannarivittarpoq. Qamuuna suna pinerpoq ikittarpoq spring saavertut. Aa, suu. Takugaangama. Tassa eqqissiivilluni aamma saavertara. Nuannertorujussuaq aamma tiumiumminaattarami aamma. Aamma uku arsaq unammissutigineqartut eqqorluaraanni sangujoraartinneqarsinnaagamik. Nalunartorujussuugami modtagertussaalluni. Allaanerusaramik. Patiffissaa iluatsikkaanni. Suu, suu. Aqussinnaavoq, taamatut oqarsinnaavugut. Tassa soorlu ippassaq aamma takugia Mika Olsenip saavernera aallakaatitsinitsinni libero saamiata tungaanukarami, kisianni arsaq talerpiata tungaanut sangoriataarami. Tassa taamaattaramik. Aamma sakkortulaartumik qanoq pinerpoq eqqoriataarlugu, assut utertipallallugu aamma svævertunik taasarpagut. Soorlu sangujoraajusalluni arsaq uninngalluni tassami kaavinnani. Aap. Sangujoraalertarami. Nalunartorujussuupput taamaattut modtagningissallugit. Aap. Suu. Ilaat patitserujussuartarmata immaqa aamma tilluusartoqalaartarsimassagunarsivoq. Suu, ingammik sivisuumik volleyballtersimanani takkuteqqilluni, misiliilaarluni, pinnguaqataalaarluni, tilluusarpunga uanga ippassaq misiliilaarama. Malunnarpoq, sungiutassaasarami kisianni assaa annernaq. Aap. Tilluusartarsimassapput, suu. Ukiut tallimat matuma siorna taamanna annernernikuuaa tigullugu modtagerluni. Naa, malunnanngilaq. Malunnanngilaq. Træningnikuulluni, aap, sivisulaartumik sommerferie imaluunniit arlaanni attorsimanagu takkuteqqeqqaarluni, naa, tassami annernartarpoq, tilluusarnartorujussuuvoq. Arlaannik puiukkiussaqarnikuuit modtagningini tigunikuusunnik illit unammisartunerput nalaani? Tassami nuannarinerpaa, immaqa taamanikkut uanga inuusuttuaraavunga unammiartorama nunanut allanut. Taava uanga AVI-mi klubbeqarlunga tassami kantiusarama angriberiullunga. Taava landstrænerip qallunaap aalajangeramiuk liberussasunga. Taava uangarpallallunga tassami ila angriberusunneruvunga, patittaarusunneruvunga. Ajuallakkama assut. Taava tassani kampini atortarpaanga liberotut. Uffa immaqa kingusinnerusukkut aatsaat takusinnaalernikuuara qanoq pingaaruteqartiginersoq. Smasserusuinnarlugu oqarama uanga liberonianngilanga. Uffalu taamanikkut arsarnikka nuannersuataarput. Tigusilluaqattaarneq unammilluni qanoruna. Isumaqartorujussuasoq aatsaat paasilernikuuara. Taava arrallunga ilaajumananga. Inuusuttuararpallallunga. Joo. Massakkut nuannertorujussuuvoq. Ingammik taanna tigusilluarluni hæverimut tunniulluarlugu arsaq nuannertorujussuuvoq qanoruna. Selvtillid apparaangat soorunami allanngortarpoq. Kisianni taanna selvtillid qaffaqqatinnissaa ingerlatillugu ingerlalluarluni qanoruna. Modtagning nuannertorujussuuvoq, nuannarilersimavara. Aap. Saassussinerusunnerunikuusimagaluarputit. Suu. Nuannarinikuunngilara liberotut atussallunga. Aammami taakku inissisimaffiit marluk assigiinngitsorujussuugamik ilaa. Suu. Kanti liberolu. Suu. Kisianni tassa pingaarutaa paasinikuuara. Imatut oqartarpunga, kaa, qanoruna taamanikkut eqqarsarsimasoq. Massakkut atugaasorusuupput maani GM-iniluunniit liberot. Aamma pingaartorujussuugamik ilai takusinnaavagut pikkorittorujorujussuit. Aap. Aamma isumaqartorujussuupput ilaa. Suu. Holditut. Suu, taamanikkut uagut atugaavallaannginnami taavalu unammiarnermi atorlugu ippinnaq aallaqqaammut. Aap. Saaveqqusaanata, smasseqqusaanata. Taannartaa unamminartorujussuunikuuvoq. Aap. Una GSS hold et-iini angutini liberuat massakkut uani første dommeriusoq. Ippassaq iserniutaa sakkortuumik smassiga illuinnarmini tigummagu Inussivik qangattangajavikkunarpoq. Aap. Tassa Danieliuna nunanut allanut unammisartuni aamma attoqqagaasarnikuuvoq pikkorissorujorujussuuvoq. Sukkanermillu. Teknikkiillunilu. Teknikki apeqqutaagami aamma modtagneriaatsimi. Assut Daniel immaqa tassami pitsaanerpaaq ilagivaa nunatsinni liberotut. Aamma eqqaamavara angissuseq taannaagaluarluni centeritut unammisartuunikuuvoq aamma. Aap. Aamma pissinnikkaarujorujussuugami. Qitiluttarnini ajoqutigilaartarunaramiuk. Aap. Liberullammik taasaqareeriaravit nunatsinnimi immaqa angutinni hæveri eqqartorsagutsigit kina arlaatigut tuniorallaqqinnerpaajua? Nalunarpoq, uku utoqqartai taama oqarluaannaraanni. Aap. Uani AVI-mi Alibak, taavalu GSS et-imik Mikaali, misilittagartorujussuugami aamma Mikaali. Taakku, qanoq oqassaanga, qarasaanneereerpoq. Aap. Nutaartaqarpoq, uanga imatut oqassallunga naluara, tamarmik periarfissaapput, taamaammat uku toqqaasussat imatut ingerlasarami holdi tamarmik tunineqassapput. Kikkut toqqarusunneraat tassani allattorlugit. Ja. Toqqagaanerpaaq ajugaassaaq. Kisianni unammeriaatsimi isumaqartorujussuupput. Misilittagartunik una sunniuteqarnerpaaq annerpaasarigunarpoq. Ja. Una Pavia ukiorpassuit hævenikuunngikkaluarluni aamma ajunngitsupilussuuvoq. Taava klubbi alla aamma eqqarsaatigalugit taanna TV-kormiut hæveriat aamma toqqagaasaqattaarput fair play-tut aamma pikkoreqaaq ila unammillernarpasipput. Takutitsilluaqattaartut ilaanni aamma taaneqarluartaramik. Taamaassagaannilu overblikkigissuusariaqarpoq. Suu, aamma eqqarsarsinnaassuseqartoq tassami eqqarsarluarsinnaasariaqarpoq. Kisianni aamma ukiut arlallit soorlu imatut timersorneq arsalerinikuulluni, ubevidstimik overblikkeqarnartarami. Aap. Taava misilittagartulaartoq tassami. Amerlapput toqqagaasinnaasut uanga favoritteqanngilanga. Aap. Tassami tamarmik arlaatigut immikkuullarissuteqarput. Suu, tamarmik immikkut piginnaaseqarput. Una eqqarsaatigissagaanni, Mikaali GSS-imi angivoq, ila blokkerluarsinnaavoq. Suu. Tamakku aamma isumaqaramik, tunniussisinnaavoq blokkerluarsinnaavoq. Tassami atorluarneqartarami taktiskinik tamakkua. Taamaammat nalunalaarpoq. Aalipa unammilernermini oqarpoq. Assanigooq anniarisaqattaaramigit. Pissangagalugu qanoq innerluni. Ilaasussaanngikkaluarami aamma. Ilaaginnarpoq. Maangariataarpoq. Pinngitsoorsinnaanngilaa. Naameersinnaarpasinngilaq. Amerlasuumik immaqa taamaapput. Suu. Aamma, immaqa aamma holdimi taamatut tatigineqarneq nukinnik tunisisannguatsiarpoq soorlu assersuutigalugu peqataanianngikkaluarlutik imaluunniit Hans Hjort assersuutiginnassavarput timersuummik allamik peqataasussaagaluarluni kisianni piffissaq kingulleq aalajangerpoq naamik uanga volleyballissaanga ila. Aappi. Aamma asuki timersangusaartartuunngikkaluarlunga assersuukkuminaatsilaarpara. Tassa oqarusunngikkaluarpoq. Kisianni soorlu imatut kampi siulliit immaqa misigereerlugu. Naa, alianaa nuanneq. Sivisuneruvoq ila. Sisuguni qasseriarluni tassa ullumikkut tassa. Taava massakkut unammisaqattaarpoq, aamma nuannisarsuataarpoq. Ullaaq oqaloqatigigakku kanani. Ugguarpasinngilaq soorunami. Sisorarusukkaluarpoq aamma. Aalajangertariaqarlunilu. Aamma pikkorittorujussuaq qatanngutaa aamma Qeqertarsuarnut uternikuuvoq aamma landsholdini ilaasarnikuupput. Titu. Suu, pikkorittorujussuupput aamma taakku maqaasinartaqaaq Titu. Tassa 25 tungaanut pointit anguneqartussaapput satsiinnassagaanni. Uanilu AVE pointit pingasut amigaatigivai, takannalu Søren Kreutzmann. Ajunngilluinnartumik arsamik aallartitsivoq, illuatungaanulu aamma Markus Maratsip assiilluataavittarpoq, Markus Maratsi angillunilu nukittulluni pigami. Pissinnikkaarujussuugami. Suu. Aamma. Kisianni taanna touch outinik taasarpaat attorlugu anisittoorlugu. Aamma illuatungaani aajuna Julius Willumsen springsaarsinnaassutsinni takutippaa. Julius una aamma arsartutut eqqarsaatigissagaanni. Qatanngutaa aamma KT-mi unammeqataavoq. Taakku allanngujuitsorujussuugamik tassami. Timaata pissusai nuannertorujussuupput arsartartutut. Qatanngutaa aamma tassa taamaappoq. Eqqissilluni arsartariaatitigut tassami. Stabiliusupilussuupput. Nuannertorujussuupput arsartariaasiat. Aana suli arsaq aninngilaq. Hevarimut arsaq tunniulluassagaanni portujaamik tunniuttariaqarpoq. Tassa suu piffissaqassaguni angumerissallugu. Uku pingaaruteqartorujussuugami modtagningimi tunniunnagu hævningimi tunniullugu. Ingammik tassami sungiusimalluakkat Hevari assigiinngitsunik hevertariaaseqaramik. Ja. Holditut aamma sungiuttaramikku una imatut hevari tunniusseriaaseqarpoq, nalunngilaat qaqugukkut iliussallutik. Taava hevari allanngoraangat aamma allanngortarami. Taava volleyballtiuna eqqarsarnartorujussuaq. Isigalugu nalunanngippasittoorarsuuvoq kisianni teknikkia eqqarsaatillu sungiunniagassaapput aallaqqaammut ingammik. Eqqarsarluaraanni ilikkarnissaq qaninneruvoq. Kisiannili arsaannarusulluni eqqarsarpallaannata pigutta soorunami pitsanngoriartornerput ila allaavoq. Eqqarsarnerujussuuvoq aamma volleyball. Suu. Tassa timersuutit marluk katinnerinik imaluunniit isumassarsiorfiginerinik una pinngortuummat tassa William Morgan Amerikkarmioq håndboldi bordtennissilu isumassarsiorfigalugit ukiut 124 matuma siorna pilersissimavaa una unammeriaaseq volleyballi. Ippassaq angutit landstræneriat oqaluttuarillatsiarpaa. Ila volleyballi una timersuutaagami kusanartutut isigisassaq. Asuli unammisoq assersuutigalugu arlaannik kamaammerput isiginnaartorluunniit pillugu arlaannik oqaaseqaruni. Isiginnaartunulluunniit pissusilersoqqusaanngillat ajortumik imaluunniit tassami kusanartutut volleyballi sanaajugami. Timersuut kusanartut taamatut immaqa taaneqarsinnaavoq. Taamaammat nitseqarpoq, taamaammat akeqqap iluanut pulaqqusaanngilatit ataqqissavatit akerarisatit. Isiginnaartut ataqqissavatit, ila dommerit qanoruna. Imatut aamma pisoqartarpoq soorlu nunani allani unammisuni dommerit ila arsarneq suli aallartinngitsoq kissasserneq ingerlanerani isiginiarneqalertarpoq arsartut uku qanoq ippat. Kina tassani pissuserissaarluni aallartereerpa, suli unammineq aallartinngikkaluartoq kissassernerni maluginiakkatit aallartittarpaat. Uani Kilaasip titarneq qaangerlugu tummaqqusaanngitsoq tummartooramiuk taamaalilluni GSS hold 2 sætsimik pinnapput. Uggornartorilaarunarpaa Kilaasip patitani iluatseruttorlugu. Tassa taanna nalunartuaannartoq. AVI siuaqqarusaariarluni angutippoq ajorsariataarpoq una sætsi. Tassa volleyballi taamaakkami. Una, unamminerup immikkoortui pingajuat aallartileriarpoq maanngaanniit uteqqilaarumaarpugut. Tassa nipangiallalaaratta aamma siutequtigut ukua oqornermik. Tassa maani nikorfaqatigivara Pulatta Skifte Egede. Ukulu malinnaaffigisagut tassaapput AVI Maniitsuminngaanneersut TVK-lu, TVK-lu liaasi qernerluni atoriarmata. Kikkut GSS hold 2 Nuumminngaanneersut. Pavia Lyberth takanna arsamik aallartitsivoq. Uku nunanut allanut unammisartoqarneq eqqartoriaratsigu, siornatigut ukkatarineqarluareermata nunatsinni nunanut allanut unammisartoqarniarneq. Massakkut nalilissagaanni, allanut nallersuutissagutta qanoq inissisimagukkit immaqa. Volleyballi holditut ingerlaniarneq ukiuni kingullerni pikkunarpasippoq. Holdimmi aamma sineriak tamarmi. Trænertarneq, trænernermi amigalaartoortarneq soorlu, qanoq ikippallaaratta taama oqarluaannarani naatsumik immaqa. Ataavartumik sungiusarneq ingerlakkuminaappasippoq nunatsinni ajoraluartumik volleyballi silarsuaani. Kisianni uku unammisartut eqqarsaatigalugit angalatinneqartussat angutini kingusinnerusukkuuvoq. Novembarimiugunarpoq unammiartussapput. Holdilluarsinnaapput. Peqarami, volleyball tassami timersuutinik assigiinngitsunik ingerlatallit taamaasillutik aamma formertik immaqa paarilluarlugit tassami ingerlakannersinnaallutik. Volleyballi ilikkaraanni aamma tassami timimiilertarami. Taamaammat trænerluarsimanngikkaluartulluni ilai takusinnaavagut qanoq pikkoritsigisut suli. Taamaammat holdigissinnaaqaat aamma angutit pikkorissorpassuugamik klubbini tamani piukkunnartoqarpoq unammisassani angutit eqqarsaatigalugit. Aamma arnani taamaappoq. Angutit eqqartoriaratsigit taakku. Ja. Ukunani aamma eqqaasitit angutit pingasut Markus Maratse, Søren Kreutzmann, aammalu Claus Egede. Angutilu, immaqa angutiuna puigortoorsimagiga aneqqasaqattaarnerani angutit aamma centeriu massakkut libero paarlaqqavaa. Aap. Angutit aamma ingasappoq tassami. Volleyballtimut kakkassorujussuuvoq, angutit aamma piukkunnarsuataarpoq. Taavalu takutitsilluartuusarami pissutsimiggullu. Arsartartoruna pitsassuaq angutit. Taakkunani GSS-ini, AVE-ni eqqarsaatigalugit una inuusuttunnguaq massakkut anaasisoq. Aamma pikkoreqaaq, inuusuttuuvoq. Inuusuttunik Paaqqap landsholdini aamma unammisartuutiginikuuaa taanna. Pikkorissorujussuugamik. Apeqqutaavoq soorunami sungiusaasoq, allanut sungiusaasoq qanoq eqqarsaateqarnersoq. Imaassinnaavoq eqqarsaateqartoq, nå, inuusuttunik katersisariaqalerpugut. Ila, kisianni naluara qanoq piniarnersut. Ammapput tamarmik taama oqarluaannaraanni. Hans Jørgen Zeeb una maluginiarpara GSS-imi normu 10 kiatillit aamma talerpinni saaminilu atortarai saassussinermini. Ilaannikkut talerpimmini sakkortuumik patitseriartuusaarluni saamimmik sukkasuumik ammut arsaq nakkartiinnarlugu. Saassusseriaaseqartoq maluginiarpara. Aa, centerinukua taamaakkajuttut. Malunnartarpoq. Aa. Naluara sooq. Kisianni centeriunikuunnginnami, centeri taamaakkajupput. Aamma centerit imatut atugaagamik soorlu maluginiarutsigut suliluunniit hæverip iluamik attunngikkaa pissereertarput centeriminngaanniit anaasisuusut. Sukkasuumik taakku pisussaapput angribit taamatut isigalugu. Tassami oqaatigalugu soorlu angutit taamaaliussaaq ilimanarpoq erniinnaq. Ingammik modtageningerluartillugu atortorujussuusarput centerit. Centerit sukkasuumik tassami saassussisaramik piffissaq soorlu kantitut takusagutta portusuumik tunniunneqartarput piffissaqarluarlutik. Kisianni uku sukkasuumik periuseqarami taamaammat inortortoruniuk illuatungaani inissiinnarlugu attoriataara takusarpagut. Aamma malunnartorujussuussaaq uani ilimagivara taamaaliussasut. Ai, annerpoq aakanna. Imminnut tutisoorpasittut. Kinaana angutit, neriuppunga uertuussanngitsut. Naa taama, aana, taama. Takussavarput. Sinnerminni. Aa, naamik. Imminnut attorpasippunngikkaluarput. Suu, aana takussavarput. Aqqiilluta sinnerani. Suu, naamik, aana. Sorpasinngikkaluarpoq, naluara qanoq iliorneq. Isigai uanga isiginerugakkit. Aa, uanga aamma tunnissaa marsernermik kisianni aajuku. Ajorpasinngilaq. Ilassipput. Aamma tupannartarami. Aap. Aap. Tassa. Tamarmik normu 7-mik kiatillit. Seeqqumikkut kimifaarput. Suu. Nathan Kreutzmann. Aamma anguti. Kisianni qujanartumik ajornerusoqarpasinngilaq. Suu, taamaappoq. Naata aamma unammisartutoqaavoq, aamma landsholdini ilaasarnikuuvoq. Aap. Suu. Aamma angutit KTV-minngaanneersorpassuupput taama oqarluaannaraanni. Angutit aamma KTV-miittarnikuuvoq Naataallu qatanngutaana Gertiaraq. Juliu tassami. Ukulu liberoit Kangaamiormiorpassuupput. Taamaammat tupinnanngilaq illersuisariaasiat. Nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanngorsinnaagaluarput Kangaamiut volleyball eqqarsaatigiinnarlugu. Suu. Maniitsoq Kangaamiullu. Suu. Tassa ima Mikaana uani oqaloqatigalugu oqarfigigakku. Sooq pinerpoq uanga nammineerlunga volleyball eqqaagukku Maniitsoq Kangaamiullu eqqaajuaannaapput. Uanga tupiginngilara. Taakkuugami aamma angusarittunut ilaajuaannarnikoq. Suu. Soorunami GSS ilaavoq ila kisianni tassami anngukkajukkami finalimut, arnartai angutitaalu. Taavalu qanoq sungiusartarsimanerput, Kangaamiormiut pissinnikkaarujorujussuugami aamma amerlasuut. Tassami. Uanga aamma taamaappoq. Meeraallutillu immaqa pissittaartitaasarsimapput Kangaamiormiut. Majuartarfeqarnermi sallaq. Suu. Taava aallakaatitaaruna una aallartinngitsiartoq Pulatta oqarfigiga. Maniitsormioqangaarma, Kangaamiormioqangaarmallu sermutingajaavittarunarpugut. Tassa ajunngilaq. Qujanaqaaq ajoquserneqarpasinngitsut. Suu. Tamarmik arsarnermi ingerlaqqipput. Suu. Gertiaraq. Aamma Piili Lyberth liberotut sulilluarpasittorujussuuvoq. Ai. Tassa oqaluttuuniarluni nalorsarnalaarpoq. Qanoq oqassaaq, illersuaqarluni oqalunnaveersaarneq. Suu. Tassa taamaakkami, aamma ikumasartut ikittoorsinnaasaratsigu ilaatigut illersuivallaartuulertoorluta. Suu. Immaqa. Taava kisianni aamma una volleyballi allarluinnaagami. Imminnut taamatut akioriittaqattaaleraangata nipangernartorujussuusuup. Aappi, suu. Malunnartoq. Ja, anersaanngitsuungajattarpugut pissangagaaratta arsaq sumut tussanersoq. Suu, taavalu arsaq ingerlaannaleraangat. Suu, suu. Suu. Taannartaa malunnarpoq ima assortoruminaappoq nipaannartorujussuanngortoortarnera naak pissanganaq tumimallagaluarput. Imatut hævningit ajoqattaartillugit soorlu uani takuarput uku kingulliit kilaasip anaavinnagit inisseriaqattaarpai. Apeqqutaasarnermi hæveri tunniussinera imaluunniit siullertut immaqa modtagningit. Aap. Ajortillugu aamma hævningit hæveriusuulluni suliaq annertulaartarpasippoq. Modtagningit kusanarpallaanngippata arpaqattaarnerujussuaq atortaramikku. Aamma uku arsaq pujattarnermi imatut unammisut kiagussuartillutik arsaq quasattorujussuusarami taamaammat ilaanni dobbeltslag ersinnerusutut ittarput immaqa. Ilaasa nipaa atortorujussuusaramikku pujatsittarami sisoqqajaannarluni qanoq hæveriulluni aamma qinngarnalaartassaaq. Soorlu una kilaasi saavernera taanna taava eqqaanikuusara sværdsaven taasarpaat arsaq sangujoraajusalluni ingerlasoq. Aap. Kilaasi taanna pikkoriffigisorujussuuvaa, saavernerni atortorujussuusarpaa. Pissanganarpoq una immaqa taakku takusaqattaarnerulissavagut langbane aallartippata. Aap. Ungasinnerusuminngaanniit saaversinnaanerpata. Tassani ilimanarpoq erseqqaarinnerussasut. Taamatut sakkortuumik anaallugu arsaq allatut nikerarnera. Aap. Malunnartorujussuussaaq ilimagivara allaagaataangaatsiassasoq. Isiginnaartunut qaninngajattarami maani. Aamma ilimagivara springservi amerlissasut. Aap. Langbanilerpata. Springserversinnaasorpassuupput aamma. Overtrækkinnguatsiaraluarpoq. Immaqa centeriat Hans Jørgen kisianni taamaattoq GSS pointinnatsippaa dommeriusoq. Angutit una aamma blokkernikkaapajuk nuisupajuuvoq. Niaqquni nuisilaavi. Immaqa aamma ilaatigut sukataarnerup pianut pissinniilaqqinneqalaarpasittarpoq. Suu. Malunnartarpoq soorlu trænerneriinnarmi, immaqa qanoq piumassuseqaraluarluni kisianni taanna unammisamik piumassuseq suli qaffaqqittarami. Nå, sunaaffaana taama pississinnaagaluaq. Aatsaat takunarsisarpoq ila. Ingammik soorlu aamma volleyballimik taamaappoq. Soorlu pitsaanerusunut unammilluni. Allaanngilaq unammilluarnarnerusartoq. Taavalu temponut appasinnerusunut pilluni aamma nalunarsilluni taamatut unammilluartigeqqinnissaq. Qanoq pinerpoq, innaluara inaki apeqqutaasarnersoq. Kisianni sunniuteqartarpoq aamma kakkattorujussuarnut ilaanni ajornartorsiortitseriataarluni ilaa soorlu. Qanoq pinerpoq timimi ikittoqartarami soorlu illit oqarnittut ilaa. Nalunarpoq nassuiassallugu kisianni taanna misiginartartorujussuuvoq. Suu. Tassa taamaannarami. Suna namminneq misigisariaagami ilaa. Suu. Tassa aappaagu. Suu. Tassa taamaappasippoq. Kisianni uku unammisartut eqqarsaatigalugit aappaagumi immaqa klubbi aamma ilaqqinniarsarineqarsinnaagaluarput. Suu, uanga ilimagivara. Ingammik taanna inatsisit allanngortitaat. Soorlu assersuutigalugu uanga AVI-mi volleyballittartuunikuuvunga ukiorpassuit. Nuunngikkaluarlunga AVI-mi klubbeqarsinnaasutut uanga taama paasivara. Taava sungiusaannarsinnaallunga maani. Imaannanga taava PVN-imiusariaqarpoq. Imaluunniit GSS-imiusariaqarpoq GM-imi. Soorlu taanna mulighed periarfissaq takkuppasippoq. Ilimagivara neriussuataarpunga volleyballimi qaffaaqataassasoq. Ilimagivara. Taava AVI-nngoqqissavit? Naa. Tallaq. Uanga eqqarsarpunga. Naa, apereriaravit oqaannassaanga. Ila 35 angoreernikuugatsigit. Utoqqasaatut taalluta immaqa aappaagu. Kisianni aamma ukua arnat inersimasut eqqarsaatigalugit 48-leeqqammersoq peqataasinnaappat sunartaa aamma tassami. Ajorami ilaa. Tassa All Girlsiliussaagut aappaagu takussavarsi. Se Elna ukiorpassuit tassa volleyballterami taanna. Tassa taakkuupput ingerlatitsilluartut, maligassaalluarput. Taava utoqqasaani sananak aamma inersimasunut taava maligassaalluarmat. Tassa. Uteqqissinnaarpasikkunaraluarputit. Tassa utissaanga oqareerpunga. Aap. Ilassarsi katersivugut. Torrak. Suu. Ikasaannarluta imatut oqarpugut, annerpaarpa. Kisianni aamma imaassinnaavoq piviusunngoriataartoq. Tassa piviusunngussaaq. Suu. Suu. Qilanaarniarisi. Ilaa. Inussivik innukkiartullattaarpoq tassa Nuummiittunut oqaatigisinnaavarput. Inussivimmut iserneq akeqanngilaq. Haa, isiginnaariakaaniaritsi. Volleyballtertalikaallusi iluu. Aamma isiginnaaginnarluniluunniit peqataasutut ilaannikkut misinnarsisoortarpoq. Tassa taamaappoq. Nuannertagaarmat ilaatigut ilaa. Aamma GM-ip aallartinneri tamaavisa soorlu dommeriunnalerluniluunniit. Naa, soormita træningilanga, naa, soormi. Taamaattuaannarpugut immaqa taama oqaraanni. Søren Kreutzmann aamma pisserujussuartarpoq. Suu. Ajunngivissumillu uani takutippaa. Malunnarpoq atortorujussuuvaa diagonalitut suulut. Diagonalitut atorneruaat. Tassa imaappoq Hævari illuatungaani inissisimavoq. Opstillinginni akileriittarlutik. Aamma pikkoriffigivaa taanna. Aajuna. Tassa springsavip ilaatigut qanoq taasarpaat. Qanoq pingaaruteqassusaa uani takuarput tigujuminaassinnaasarpoq. Suu, suu. Aamma volleyballimi nalunartuaannarpoq imatut takisuumut saavertut. Nangaanartarami, qanoq pinerpoq. Ila anilernersoruna, anilinnginnersoruna, taanna eqqarsaat takkukkaangat qanoruna, modtagningerlunnissaq aamma qaninnerusarami. Takisuunik saavertut aamma nalunartorujussuusarpoq. Una Aalipa tassa assani annersippasippaa. Taava aana takussaaq. Illuannaani Hæveriaruttorlugu. Aana. Annersippasippaa. Suu. Kisianni aamma Aalipaaqqap taarserluarsinnaarpasippaa soorlu ullut siuliini takugipput. Aamma Aalipaaraq tunioraasutut inissittarpoq. Suu, Aalipaaraq tassa tamaasa sapinngilai. Aamma kantineeriataartarpoq, aamma centeriusarnikuusoq eqqaamaniarpara. Tassami ajutoortoqassaguni isissaaq qanoq siullertut aana isilerpasippoq. Piareersarpoq, suu. Aalipa anniarisaqattaarneqaramigit assani. Taamaammat tabertitersimavai, ippassaq illuttut tabeqqagaluaramigit aamma. Ilimanarpoq paarlaatissasut. Arsammi taqasseriaam taamaalisareerpaa Albert T. Skiftip aakkua paarlaapput. Aalipaaraq Kreutzmann AVE-mi ingerlatsisutut ilisarisimaneqarluartoq aamma kattuffimmi siulittaasutut qinigaaqqittoq. Baanimut isiinnaqaaq. Immaqaana tagiartuisut taanna landstræneri tikeqataasa takunngitsooraat ornippasinngilai. Malunnartumik orniuttaraluarami arajutseqqarpasippaa. Aajuna. Nitsersimasoq. Nilliangajaavittarlunga malugivara qanoq oqaasissanut mianersornaq. Nitsingaatsiarami aamma. Imatut inatsisit allanngornikuugaluarmat nitsat toqqusaalerlutik. Kisianni ingasatik utertinnikuuaat nitseqqusaajunnaarlutik. Ingatsippallaaq. Takussaaleraluarami taktikkitut aamma atorneqartoq. Kisianni tassa massakkut inatsisaat internationalimik tassa nitsit toqqusaanngilaat. Kisianni soorunami arnat eqqarsaatigalugit nujakkaartaqarput. Smashersimalluni illuanut kaajallanniarluni nujaminik attortuarpagut una qernertutaa nitsit. Tassa ajunngilaq ila, ajunngitsutut imaattorsinnaavarput. Aamma soorlu hæverluni attutallassinnaavat ilaasa siggartarpaat, ilaasa siggarneq ajorpaat. Taanna oqaatigereera dommeri alianginera apeqqutaasarami taamaammat dommeri tamatta assigiinngilagut. Qaqortortaa attoqqusaanngivippoq. Tassami qulaaniittut una aamma blokkertut taamaammat tamatigut siggassuttarpaat takugaangamikkit. Tassa una massakkut aatsaaginnaq GSS-ikkut takusagut 3 meterimik taasarpaat ila una titarneq. Suu. Tikinngilaarlugu. Assa. Anuti Christiansen. Takussavat immaqa pissiaassaaq taanna eqqaasara centeri atortagaat. Kingusinaalaartoq. Treertoq, una treertunik taasarpaat. Fireartillutik hæverilluunniit suli attunngikkaat ilai qangattareertarput. Tassa siumukanniusaannaq arsaq imannak tunniussaqaat. Naamik, qummuinnaq tunniussaq. Qummuinnaq. Arsap suli qummukarnerani anaaniagassaq. Naa, okay. Taamaammat immaqa illuanik attuunnaraat takusarpat taanna malugisat. Naa. Taannaasimasinnaavoq aamma. Sukka qummut arsaq ingerlanerani akeqqat periarfissaqannginnerani suli qummukarnerani anaapallallugu. Centeri tassa taakku atortorujussuuaat taakkua. Firemik taasarpaat uninngaannarluni qummuinnaq. Aatsaannguaq angutit anaassaaq sukkalaartoq una soorlu. Tretut taasneqartarpoq. Tassami nunatsinni allani allatut taaguuteqarpoq aamma. Aap, suu. Suu. Kilaasi inissilluaraangami naamik patitai pisassaanngippasittarput. Suu. Uani hævningi inuuttuulaarpasikkaluartoq. Tassa taanna hæveriulluni unamminartarunarami aamma hævningi inuukkaangata angribi killeqalertarami anaasinissaq. Inissinnissaa allamuuvallaarnani tassungaasariaqarluni tassami anaasaq. Ja, ja. Apeqqutaasorujussuusarput hævningi inissisimalluartillugit periarfissat amerlanerusarput aamma anaasisussaasuulluni. Taamaammat isumalerujussuupput hæverit. Tassa isiginnaartuulluni immaqa tusaalluta paatsiveerunnalaarsinnaasussarunaraluarpoq kisianni una qanoq taasariaanerpoq uanga patitsinermi anaasinermillu marlunnik taasarpara. Aap. Kalaallisut taajuminaalaartarput, taamatut sungiusimareerlugit soorlu hæverit uanga tunioraasutut taagikka allat kivittaarisutut taasarpaat. Aap, tassa. Nalunarnermik. Suu. Oqariaravit uku anaasaq imaluunniit patitaq. Sooq qangali oqannginnissaa, soorlu patitat atortariaqassagit. Suu. Tassami patittarpaat. Kisianni aamma ippassaq eqqarsaatitsinniiginnarami ilaatigut, malunnartarpoq volleyballimut malinnaalaarsimalluni taamatut tunniussat, kusanartumik tunniussat. Taava una oqaaseq atorusutara tusaassavarsi. Mamartumik patikkaa. Aap. Tassa. Ila. Suu. Taamaappoq. Tassa taakkuukkajuttuupput ukua saassussisartut ila kantit centerit diagonalillu mamartumik. Suu. Anaasik patittaakkajut. Tassa ilaanni imaattarpugut, unnugu sinilluarsinnaavunga. Suu. Imaluunniit ullumikkut naammaqaaq qujanaq. Aap. Tassami imminnut perujunnikkaarujussuupput nuannertaqaaq angalalluni. Ingammik tassa unammisuulluni. Assut naligiipput. Suu. Pissanganaq. Aamma una inernissaq apeqqutaalluinnaqqissaarunarpoq aqagu. Qanoq inissiisoqaratarsinnaaneranik ullup sinnerani unamminissaq uuma aalajangissavai. Suu. Soorlu oqarnitsitut nalunarami kikkut qanorlu periarfissaqarnersut ullumi kampit allat eqqarsaatigalugit kisianni tamarmik ajugaarusupput massakkut. Naligiingaaramillu massakkut kukkuneq ataasiinnaq ila kinguartitsisinnaagami satsimik. Aajuna. Tassami. Ai. Soorlu kampi aallartimmata oqartunga aavi oqarusunngilanga kikkut. Aap. Imaat massakkut tassa 2-1-imik kinguarput satsinik. Uani takussavarput asserluaavikkaat. Ai. Alipaarlu uggortorujussuaq takusinnaallutigu. Kisianni aamma ukua GSS-2 AaVE-mut ajugaareernikuupput. Ila. Taamaassorujuk. Immaqaami. Uani allattugaatigivakkit takulaariarlugu. AaVE nummer 4-riarami. GSS-2. Aappi, ajorsarneqarnikuugunarpaat uani. Suu. Suu, aajuna, ajorsarnikuupput, pingasunngormat, 3-2-mi ajorsarsimapput. Aap. Kisianni tassani unammisut ilaa ilaasimanngitsut tusarpara. Soorlu immaqa Kilaasi ilaasimanngilaq ulluni tassani, inuunilulluni. Aamma isumaqarsuataarpoq, massakkummi ilaagaluarpoq, aamma 2-1-imik kinguarput. Pissanganaq fjerde sæt qanormita issava. Kisianni aamma Albert T. Skifte arlaatigut sulaarnera holdimut sunniuteqalaarsinnaannguatsiarpoq, kisianni taamaakkaluartoq Alipaaraq aamma ajukkunnanngippoq. Aamma ullut siuliini takutereerpaa taarserluarsinnaallugu. Suu. Alipaaq anniarpasippoq maanngaanniit isigisinnaallugu. Ilimaginngilara massakkut isissasoq. Suu, Alipaaraq kissariaruni tassa. Ingerlalluarsinnaapput suli hæverertik taarseraluartoq.